ocántir zindigi, añárar ocántir zindigi. Zargói foror decót táki táki, hoóre añárar cúk cánti furai giyói añárar kufalor tir. Fore giyói añárar himmot, fore giyói añárar gairot, fore giyói añárar himmot. Etolla bóli aññí báfidde Allaye zettó ekkán aññí mehénnot goríbolla mouka diyé. Te aññí dase añár ekkán de tojoroba mehénnot, yián siyasot safarot sombonde asé. Yiánoré dase Arkan Rohingya Unionor mazé cámil óiyoré aññí dase añár hédmot yián dito sair. Ehón añáttu boyos ói giyé goi, honó aññí lidarcípolla, sitolla, yáto oinno honó húdgorzilla, honó ere goli de no ze. Tar baade uggwá behétorin tim toiyar goríyoré hamoré búmika nize faribólla, ekkán surot foida óibolla. Aññí dase ehón ARU-r zibá Dhaktor Reza, Dhaktor Wakaruddin bái, Dhaktor Rezauddin bái asé íbaré, endilla añárar Dhaktor Siddik Arman asé íbaré, ere Dhaktor Muhammod Ali asé Dubait íbaré, endilla Mustafa Farid asé Suwaid Jidda mazé íbaré. Te endilla oinno oinno bái ain zetará asé, tarár yó dase aññí taalukat goijjí, onor nombor loiyí. Te ei hísabe onoré kol gorí diya. Te mehénnot to bái more fán gorom foribó hár zonottí, ze ze durot asé durot. Za age goijjí óiye giyé goi, ehón aññí honó hátiyar wala fartir uore aññí nái, aññí nili giyí goi. Inor mazé aññí nái. Ar cúpsaf deki ektiyar goijjé de ek bosór lóti ói giyé goi. Te Allaye ze háyat diyé yiánoré kissú komolla ham ódode gorí zagói. Ehón ódode añár tonzim zibá one zana agor uggwá World Rohingya Organization ibá asé. Ar uggwá Relief Foundation goríyoré dase Bangladecót dase kissú sáhajjo modot gorí Bormat. Te ei obostár mazé ARU-r mazé cámil háliyoré onorár mate ham goríbolla sair. ARU-r kanun zendilla asé, endilla hísabe. Te onor ekkán motamot, mocuwara, ar onor kéyalat, razamondi sombonde kissú zaintam sair. Te onor message faile añáre ekká juab diyoré aiccó. Ar ehón WhatsApp loi honó hotá hoi no fare Saudi Arab mazé. Oinno honó program Facebook Messenger onottú táile hotá hoi faijjum. Te one keén asó, bála asó né? Añálla ekká dua goríba, boyos ói giyé goi. Te aññí onolla dua gorír. Onor bái Muhiuddin, Amerikattú. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV-r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Afsus. Hére afsus. Hére beiman. Duniyaré onorá foila cúrur mazé 3 minit hotá fúinno, zibá niki Rohingya koumor bútore uggwá Mistar Muhiuddin sáb asé, murubbi sáb. Íbaye kessú hotá hoiyé dé, noiya gorí ek théng hoborot, ek théng duniyaré, e thaimor mazé aiyóre hoçé hotá hoibó hoódde, hoçé ham goríbou hoódde, yían onorá fúinno fálla. Háire beiman, háire afsús. Zetará niki Kuran Córif nobuzó, Kuran Córifor hákikot nozano, ítara Allar waste, aññí aziyar boiyanottún yián hoóidiyum, Allar waste honókkán ham goríbolla, Kuranor uore, Bait no óiyo. Allaye hálak goríbo. Aziya zeçé óiba, Bangladecót ó, Saudi Arobot ó, Arkanor bútore ó, Malaysia ó, Amerikan ó, Australia ó, Canada ó, ze honó duniyar kuna kuna Rohingya koumolla ham goríba buli hoi, honó kiya Kuran loiyóre mockari no goijjó. Kiyólla hoi faro né? Kuran ibáre Allaye bout zonoré di saiye, bout zaga ma di saiye. Honó kiya no gosé, bordac gorí no faribó de tolla. Uitará goissé, zibá niki Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor ummot, zibá niki imandar, kolma foijjé de, íbare gosai faijjé. Aziya ei Kuran Córifor uore hát diyóre añár maa baf kurbani diyum, añár bou fuain kurbani diyum, aññí ham yián goijjúm, sabet kodom. En hoóiyoré, endilla hoói, aziya tarikot e maincé bicí manúic lot fa giyé, aziya Mistar Muhiddin bóli honó hotá noó. Mistar Muhiddinor yíanottún beggúnoré hoiyúm de e hotágan. Onorá Allar wassé Kuran Córif loiyóre mockari dhong iín nogoijjó. Oke, onorá mockari dhong gorór, ek din, aijja noór, háilla óibo, háilla óile, háilla noóile, fóoru óibo, endilla hámaka ói aibó, ekkán na ekkán. Kuranor zoza hámaka foriyóre aibó. Aññí Mistar Muhiddin sábore e hotágan hoiyúm. Ar Kuranor bait óiyo de íine, han musára hoódde bái ende, nizor ekkán cáttolla, nizor ekkán dhoóñrolla, nizor ekkán namolla. One, onorá han musára hoódde, sóida hoódde, sair mikká sairgúa. Uñth yián loi, dat iín loiyóre, ítara cúndor báibo. Hoóñr há. Hoóñr háiye bóli añáttu dat íba félai diya noóribo. Hoóñr háiye bóli añáttu uñth íba haçiyóre félai diya noóribo. Aññí félai di nofaijjúm de. Tá aziya endilla uñçe tate hoóñr há bóli, tuáñr bak bola noó bóli, aziya tuñí han musára hái faribá? Nofaribá. Honó hálotot. Tuñí zodi buzór manúic óile, tuáñr bak hom óit fare de, bec ói nofare. Tuáñr bak hom ói fare de, bec ói nofare. Bec hontarár gín ówa foribó de, uitarár gín ówa foribó de. Aziya tuñí Mistar Muhiddin sáb, koume tuáñre benji gurufottún ki nógoré. Ar tuñí ze Kuranor uore e boiyosor mazé bait óiyo, ar tuáñre Arkanor moidanot loi zaiyóre fura Ruáingar cómbot daháiye de, ín hone daháiye? Ruáinga koume daháiye. Ruáinga koume tuaijjó diyé de tálla, tuáñre aziya éçe gólai, tuáñre daháiye de. Fura cómbot daháiye de. Aziya tuñí e cómbot saái baade, e cómbot ín saái baade, aziya tuñí ARA hoódde íba fura Ruáinga koumoré bout deri foijjonto zulum, kotol, jinosaid gorí aiyér de endilla uggúa party, YCA, Taráre pawar diyé OIC torfóttun fura Ruáingga koumoré ek kumotot dóngco borbadi goríbolla endilla uggúa fathi bañdí di raikké. Kiyólla? E Ruáingga koume kolma foijjé de íba cóoce eri dito nosá. Yíanolla. Aziya tuáñra hodún adá kolma foijjá musolman boni giyó hoódde yíanor mazé añáráttu boro afsus lage. Tuáñrar Mistor Muhiddin sáfor ek ek hamoré añáráttun monot uçé. Honnán? Tuñí hodún ham goijjó de eçé Ruáingga koumolla kissú kissú goijjó bála. Mogor tuáñr nam aijjó foijjonto aiccé. Boóut zone boóut dhoilla gorí gali gulac, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol tuáñre goijjíl, añára muúntu kawa dilam. Aziya tarikor ekkán 3 minit ekkán bois fúniyoré beci ocántittú tuáñr hákikotoré neelai diya za. Abar guccá beza noóiyo, tuáñr hákikot iín, tuñí ARA-t golo, ARU-t golo, folanat golo, dosanat golo, ze honó mikká goliba golo, tuáñr ijjot hodin honó mikká noóibo. Beijjote beijjot tuñí táiba. Kiyá? Allaye tuáñre honó ekkántun ekkánttu tuáñre diyóre boi táke de. Ar tuáñr hotálla bóli Mistor Cózauddinore ze mosto hotá ókkol hoiyí aññí, ze bura estemal ókkol goijjí, aññí zeddúr ehón buzí farir, añáttun Mistor Cózauddinottún añáttun maf soón zoruri. Añáttun maf soón zoruri. Aññí maf soónor laikká dó no. Íba cónor mazé. Buijjó né? Aijjó yut manúic íba. Tuáñr nani nila boiyare baijje buraiyó no. Tuáñrare dekí de boiyare tuáne Amerikan amma baijje bura gorí félaiye. Ar tuáñrattún keén ókkol dilor mazé zodi e haram yián tákile, haram yián zodi tákile, tuñí moidanot kiyólla giyó, ar koumor foicá iín dóngco kiyólla goijjó? Benjir gurufottún. Benjir gurufottún tuáñre hodún thiañ diyé. Tuáñr thiañ loiyóre furai baade tuáñr zerfo dóinno Malaysiar mazé. Kiyólla ainno de? Koumor thiañ loi kiyólla goijjó de? Eé? Tuñí moidanot kiyólla giyó de? Ya moidanot zaiyóre tuñí ki goijjó de? Ya, ARU mazé goliyóre tuñí beggún dahái diba deri, Ruáingga koumoré kiliyar gorí arekbar uggúa rotal cúru goríba deri goró, ocúbida nái. Kessú gorí no faribá. Tuáñr bic, tuáñr bicor bodol tuñí nize átot loiyó. Ehón ARU mazé tuáñre corbot bóli hoi bic hábaibo diba ARU mazé. Bagor kena dhakot rakíbo de. Furan fol ebar no far, noiya fol zoçor de. Tóile tuñí zeddúrot ehón lami giyógoi, eddúror mazé, macállah, otáyot fori giyógoi de yián, eddúror mazé buzíba deri. Aññí de tuáñre honó bura bála hoibólla saidde yián no, ar Mistor Muhiddin sáfore aññí e hotágan ekkíni gorí fusá loito saidde. Tuñí koumor edún thiañ, ar tuáñre Arkan Rohingya Salvation Armylla thiañ diyé de koume, iín o no do buli hoór. Iín o Rohingya koume honókiye tuáñre bura bála no hoó. Mane, ar iín baade tuáñre oinno oinno decót sófor goríbolla, sófarot hísafe tuáñre endilla gorí moidanottú diyé de tolla, tuñí zaiyóre ki gorí faijjó, ki goijjó, honnán mazé, honnán mazé ki goijjó? Aziya tuáñlla bóli, tuáñrar hodin horkotolla bóli, tuáñrar endilla foñsa elóm dóra ókkololla bóli, añárattún tuáñralla bóli rasta lami zagói foré. Aññí yián aziya tarikor mazé ziyán niki gorír, yián tuáñre ekkán nosiyot hísafe gorídde. Muúntu ziín lamibo, iínoré hoói faribá de, cáker hondilla de yían tuáñra de zano. Añára aij foijjonto, añára obuza, aij foijjonto, A to Z foijjonto, ek dhoilla bas, ek hotár uore, Kurane zendilla hoiyé, endilla loiyóre aijjó foijjonto así. Alhamdulillah. Allaye mori foijjonto, duniyar ettú ofat ói zaigói foijjonto, Allaye e abasor mazé endilla hotá no rakó. Añárar, añár fuañijja añijja, añár bondú bandób, aññí inonnan, añár sátta forolla, aññí honódin tonzim loi, farti loi, beimani aññí no goijjum. Kiyá? Allaye Kuran zibá diyé, ibá beci cóktottú cókto azab óito fare, cóktottú cókto Kuranor wajita loiyóre Allaye jonnot ar de jahannamoré bec kom gorí di fare. Yían Allah bóle, yíanor dore ude ek kodom fissá no mariyum, muúmikká zat tákiyum. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saibólla añárar Mistar Muhiuddin sábor, onorá beggúne añár hotáre fúni, añár hotá iínoré onorár gaar bútore golaiyóre rakíba. Yar baade onorár muúntu foribó.